a h-uile duine agus fàilte oirbh a-rithist. Seo a' cheathramh leasan phonics againne de Glas agus Duich 2020. Dèan cinnteach gu bheil clàr-fuaimean gun èideadh agadsa, bòrd geal agus peann no bòrd ghil deiseil ri làimh, oir bidh sinn a' cleachdadh na goireasan sin an-diugh. Tòisichidh sinn ma-thà, mar as àbhaist le bhith a' blàthachadh phonics, clàr-fuaimean gun èideadh. A' chiad loidhne, bidh sinne a' sìneadh còmhla, aon, dhà, trì. F, L, M, N, R, S, V, Z, Sh, F, Ng. Sgoinneil fhèin. Dàrna loidhne, bidh sinne a' bogadaich. Aon, dhà, trì. B, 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 C, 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 D, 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 G, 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 H, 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 J, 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 P, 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 Q, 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 T, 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 W, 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 X, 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 Y, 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 Ch, Ch, Ch. Sgoinneil. Loidhne aig a' bhonn, 's iadsan na fuaimreagan. Feumaidh sinn ar corragan airson sin. Tòiseachadh le A mar blag. Aon, dhà, trì. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Trip mu dheireadh. A, E, I, O, U. Sgoinneil. Dàrna pàirt, tòiseachadh le E mar grey. Tha sinn a' cur sin air ar rùdan. Deiseil? Trì, a dhà, a h-aon. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Trip mu dheireadh. A, E, I, O, U. Tha dà fhuaim mu dheireadh ri dhol. Aon, dhà, trì. Ow! Oi! Ow! Oi! Trip mu dheireadh. Ow! Oi! Ow as in brown, oi as in turquoise. Dèanta deiseil. Clàr-fuaim gun èideadh gu aon taobh an-dràsta. Nise, seallaidh mi dhuibhse na càirdean agus bidh sibhse ag ràdh, mise ag ràdh, sibhse, mise, sibhse. Aon, dhà, trì. Ng. Ng. Nc. Nc. Qu. Qu. O, blow the snow. O, blow the snow. I, nice smile. I, nice smile. I fly high. I fly high. E, cup of tea. E, cup of tea. Ow, shout it out. Ow, shout it out. A, make a cake. A, make a cake. Ch. Ch. Air, that's not fair. Air, that's not fair. O, phone home. O, phone home. Or, shut the door. Or, shut the door. U, huge brute. U, huge brute. Sgoinneil, siud am fuaim mu dheireadh a rinn sinn dìreach an-dè, ma-thà. Ceart, mar as àbhaist, tha sinne ag ionnsachadh fuaimean na Beurla gus Beurla a leughadh is a litreachadh. Mar as àbhaist, na leasanan phonics againn, sin na sgilean air a bheil sinn ag obrachadh, litreachadh is leughadh. Ceart ma-thà, a' chiad fhuaim a tha sinn a' dèanamh an-diugh, 's e O, yawn at dawn. O, yawn at dawn. O, yawn at dawn. O, yawn at dawn. Bha mi a' feuchainn ri meadhanach a dhèanamh, ach co-dhiù. Tha flùr agamsa dhuibh, leughaidh sinn sin còmhla. O, o, po, po, clò, clò, lò, lò, deò, deò, drò, drò, lòn, lòn, sò, sò, rò, rò. Ceart ma-thà. Gabh grèim air a' bhòrd gheal agad, gabh grèim air peann. Cuir pause air an fhilm. Tha mi airson 's gun sgrìobh sibhse sìos còig faclan O, dìreach mar an fheadhainn a chuireadh sinn air an ùrlar. Dèan sin an-dràsta. Deiseil? Cò na faclan a sgrìobh sibh? Ding! Siud an fheadhainn agamsa. Sawing, clawed, flaw, awful agus dawn. Aw, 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 aw. Bha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn suffixes anns an fhilm mu dheireadh. Cuimhne agaibh bho chlàr fuaimean Dhùn Èideann, ged as e an fhuaim d a th' ann, tha e air a sgrìobhadh ann an digraph e agus d. Ach tha fios againn, le bhith a' coimhead air clàr fuaimean Dhùn Èideann, d, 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 e, d, còmhla. Cuimhne agaibh air sin. Ceart ma-thà, àm a th' ann airson a bhith a' sgrìobhadh faclan sìos. Bidh sinne ag ràdh nam faclan, cur na fuaimean air ar corragan agus bidh sinn ga ràdh. Seo a' chiad facal. Thawing. Thawing. I'm thawing some frozen chicken in the kitchen. Thawing. Cuiridh sinn sin air ar corragan. Th, aw, ing. Trì fuaimean. Th, aw, ing. Thawing. Sgrìobhaibh sìos thawing. Th, aw, ing. Deiseil ma-thà? Seallaidh sinn na bùird gu chèile. Thawing. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Thawing. Sgoinneil. Dè mu dheidhinn awfully? It was awfully warm the other day. Facal mìorbhaileach a th' ann nam bheachd. Awfully. Aw, f, u, l, y. Aw, f, u, l, y. Le awfully, 's e l dùbailte a th' ann. Awfully. Awfully lovely. It was awfully charming. Sgrìobhaibh awfully sìos. Aw, f, u, l, y. Awfully. Deiseil? Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Awfully. Math dha-rìribh. Squawking. Squawking. It was so annoying last night, I could hear pigeons squawking on the roof. Squawking. Cuiridh sinn sin air ar corragan. S, qu, aw, k, ing. Squawking. S, qu, aw, k, ing. 'S e kicking K a tha sin. Squawking. Sgrìobhaibh squawking sìos. S, qu, aw, k, ing. S, qu, aw, k, ing. Deiseil? Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Squawking. Àm airson fear fuadain. Fonk. Fonk. Chan urrainn dhomh cleachdadh ann an sentence. Fonk. Air ar corragan. F, o, nk. Fonk. Sgrìobhaibh fonk sìos. F, o, nk. Deiseil? Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Fonk. Math dha-rìribh. Dè mu dheidhinn fear fuadain eile? Squall. Squall. Chan urrainn dhomh cleachdadh, 's e fear fuadain a th' ann. Squonk. Dè thuirt mi? Squall. Squall. S, qu, aw, l. S, qu, aw, l. Squall. Sgrìobhaibh squall sìos. S, qu, aw, l. Deiseil? Trì, a dhà, a h-aon. Bing! Squall. Math dha-rìribh. Nì sinn aon fhacal eile, fear eile mìorbhaileach. Dè mu dheidhinn flawless? Chunnaic mi, Beurla. I saw a Bhuas Nic an t-Saoir yesterday. She was so beautiful. She looked flawless. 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 Cuiridh sinn sin air ar corragan. F, l, aw, l, e, s. F, l, aw, l, e, s. Aig an deireadh, 's e s dùbailte a th' ann, mar a tha fios againn bho chlàr fuaimean Dhùn Èideann, nì s dùbailte an aon fhuaim. Sgrìobhaibh flawless sìos. Flawless. Gun smàl. Flawless. Deiseil? Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Flawless. Mìorbhaileach. Ceart ma-thà. Cha mhòr nach eil sinn aig an deireadh a bhliadhna. Fhuair mi taic an-diugh leis an sentence neònach èibhinn faoin-gòrach a th' againne. 'S e Ramsay a th' agam ri taing a thoirt dha oir 's esan a sgrìobh seo dhuinn. So, dìreach a' dol a leughadh dè thuirt e gus an can mi ceart e. A prawn has drawn on the lawn, squawked the hawk. A prawn has drawn on the lawn, squawked the hawk. A prawn has drawn on the lawn, squawked the hawk. A prawn has drawn on the lawn, squawked the hawk. A prawn has drawn on the lawn, squawked the hawk. A prawn has drawn on the lawn, squawked the hawk. A prawn has drawn on the lawn, squawked the hawk. A prawn has drawn on the lawn, squawked the hawk. A prawn has drawn on the lawn, squawked the hawk. A prawn has drawn on the lawn, squawked the hawk. A prawn has drawn on the lawn, squawked the hawk. Deiseil son puingeachadh a chur a-steach? Leis gur e an hawk a tha a' bruidhinn a th' ann, feumaidh sinne cromagan torrach, duilich, cromagan torrach. So, cuimhnich dè th' annta, dà chromag àrd aig an toiseach agus dà chromag àrd aig an deireadh far a bheil an duine a' bruidhinn. A prawn has drawn on the lawn, squawked the hawk. A prawn has drawn on the lawn, squawked the hawk. Nise le litrichean mòra. A prawn has drawn on the lawn, squawked the hawk. A prawn has drawn on the lawn. Litir mhòr, squawked the hawk. A prawn has drawn on the lawn, squawked the hawk. Fear mu dheireadh. A prawn has drawn on the lawn, squawked the hawk. A prawn has drawn on the lawn, squawked the hawk. Àm mar sin sin a sgrìobhadh. A prawn has drawn on the lawn, squawked the hawk. Mus seall sinn seo dha chèile, dèan cinnteach gu bheil am puingeachadh agadsa aig na h-àitean ceart. Cuimhnich air na cromagan torrach. Far a bheil an hawk a' bruidhinn, dèan cinnteach gu bheil na faclan sin air fad am broinn nan cromagan torrach. Agus aig an deireadh thuirt sinn clisg phuing, mar sin toiseach sentence ùr, squawked the hawk. Misneachail, deiseil? Ceart ma-thà. A prawn has drawn on the lawn, squawked the hawk. Trì, a dhà, a h-aon, bing! Ceart ma-thà. A prawn has drawn on the lawn, squawked the hawk. Cha do cheannaich mi fiù 's digraph, duilich. Prawn, drawn, lawn, squawked, hawk. Ciamar a tha e agaibh le squawked? An d' fhuair sibhse an suffix t ceart gu leòr? Le d, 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 e, d. 'S cinnteach gun d' fhuair. Mìorbhaileach math dhan a h-uile duine. Nise, tagh dè tuilleadh a tha sibh ag iarraidh a dhèanamh an-diugh. Cuideachd cuiridh mi air dòigh measadh air Sundog. Tha sin dìreach a' sealltainn dhòmhsa mar a tha dol dhuibh leis na fuaimean a tha seo. So an t-seachdain seo 's e ù agus ò. Ù huge brute agus ò yawn dawn. Ceart? Ceart ma-thà. Chun an ath uair, a h-uile duine. Toodaloo, bye bye. Agus tapadh leat, Ramsay. Bye bye.